Walikiwa, nanakasti TV Perú taypitpacha purt'anipkarakta, ukhamaraki Nacional FM uka taypitpacha. Jichhakucha juk'ampi yatinakampi sarantasipkakiñäni, khitinakatixa Congreso jall uksan jaqtasipki, uksa partido político uksatwa janixa chhillatäpkaraki marka irpirinakjama, ansasa juk'ampi yatxataniñäni. Partidos políticos Fuerza Popular, APRA, ukhamasa Solidaridad Nacional jupanakaxa janiwa yäqatäxapxiti aka qhipa regionales municipales chhijlläwi taypinxa sasinwa sapxaraki. Chhijlläwinakata tuqina jilpach yatitanakasti amuyanipxarakiwa. Lima tuqina ukhamasa sullka suyunakanxa janiwa uñstapkisa jupanakaxa. Yo creo que esta es una lección. Kipka partidos políticos jupanakasti akanakatxa yatiqapxañapaw, ukhamasa amuyapxañapaw, nax saraktwa partidos nacionales. Jupanakasti mayamp uqalltapxañanakap, Perú suypachana suma jupanakax irnaqañataki. Limaxa janiwa suypachäkiti. Julio Castiglioni jupasti amuyarakiwa. Jupa partidos políticos ukanakasti jani yäqatapkitixa, kunatixa corrupción ukaruwa mantatapxi ukat sasina. Fuerza Popular ukankirinakasti, jichhürunakaxa sinti uñisitawa, sasinwa saraki. La gente ha rechazado. Markachirinakasti uka utjäwinak amuyunakxa q'al kutt'ayapxaraki, janiw munapkiti ist'añsa. Kuntixa Congreso taypinxa amtapki, lurapki, sarnaqapkis ukanakax. Sinti aynacht'atapunirakiwa akürunakax. Janiw khitis jupanakarux sum uñtxitix, suma nayrampixa. Jichhasti jupanakaxa irt'äwinakaps mayjt'ayapxañapalla. Yaqha tuqisti arxatt'arakiwa, markachirinakaxa movimientos regionales ukanakaruwa yäqapxi sasina. Lima tuqinsti Acción Popular jupanakawa p'iqt'apxaraki, niya 13 markanakanwa alcaldía taypinxa atipapxaraki. Ukarusti arktarakiwa Alianza para el Progreso, suxta markanakanwa atipapxaraki. Pero más por mérito de... Nayax siriktwa Jorge Muñoz Wells, jupawa nayraru sartarakix Acción Popular taypit sipansa. Jupawa irptarakix, ukatwa sullka markanakansa atipapxarakix, chiqanxa aka Lima tuqin, pasiri chhijllawins utjarakiktan, Castañeda ukhamarakikina. ONPE tuqitsti yatiyanipxarakiwa, anchitkamasti 17 regiones sullka suyunakawa segunda vuelta ukaruxa sarapxani jichha jutiri, ukasti apasirakiniwa jichha jutiri 90 urunaka saraxkani diciembre phaxsina. Kamachinaka taypinsti iwxarakiwa, ukarusti jawsuyatañapawa 30 urunaka nayrt'kipana. Ukhamasa, q'ala chhijlläwi tuqitxa yatisxixa jall ukata.